Buah. Abi kwektonof, buah. Soklik. Boah, das war jetzt wirklich ein Wahnsinn. Die Schlafel. Boah. Ja, guten Morgen. Wie spät ist denn da auf der scheiß digitalen Uhr? 10:46 Uhr. Ah, recht hab ich gehabt, dass ich so lang geschlafen hab. Und ich hab so was Schönes geträumt, ja. Ja, was hab ich eigentlich geträumt? Ja, es war so wunderschön, ja. Ja, genau. Ja, ich bin durch eine Wiesn gegangen. Ja, aber da sind Acker, durch eine Wiesn gegangen, ja. Ja, und ich hab so einen Trumball hab ich gehabt, ja. Ich weiß gar nicht, wie ich den erzahlt hab. So einen Trumball, und steif war er auch, ja. Und die Wiesn waren unendlich lang, und dazwischen waren lauter Obstbäume, ja, Obstbäume, so viel, ja. Ja, genau, ich bin mit dem Ball immer angekommen, angestoßen da, ja, genau, weil das hat dem Ball nichts ausgemacht, aber den Baum schon. Die Baum sind umgefallen. Wieso nicht, ja. Ja, dass ich mich so genau erinnern kann an den Traum. Ja, da hab ich immer einen Fund gesucht, ich hab einen Fund gesucht, oder ist mir die davon gerannt, ich weiß nicht. Es war jedenfalls eine Märchenprinzessin, ja. Ja, die, genau, weil ich bin ja deswegen nach durch die Wiesen beziehungsweise durch den Obstgarten, ja, weil ihr Fund hat so wunderbar geduftet, ja, so einen richtigen super Parfümduft hat die gehabt, die Fund, ja. Und ich hab gesucht und gesucht, aber das ist eh wurscht. Und jedenfalls nachher war überhaupt kein Obstgarten mehr da, kein einziger Baum, kein Apfelbaum, kein Birnbaum, kein Kirschenbaum, kein, weiß ich was für ein Arschbaum noch alles. Also, und dann, weiß nicht, was ich dann, ja, und dann, weiß ich nicht, ja. Ah, schöner Tag ist heute, ja, die Sonne scheint, ja. Ja. Na, einen Trumball hab ich jetzt noch immer keinen, nein. Oder leider auch, hab ich keinen, nein, nein. Na ja, ist normal, ja. Ah, ein 30er Fraxen, sagt man auf Wienerisch, na ja.